Good. We're good. Okay. Okay. Come here.
Góða kvöldið, velkomin á leik BF og Völsungs Eflingar í fyrstu deild karla. Liðin að gera sér klárinn á völlinn. Og mér sýnist Völsungur eiga að byrja í uppgjöf. Og það BF sem að skora fyrsta stigið. Vel gert hjá Aronum Hannari. Við erum hérna að pröfa smá útvæslu á sendingu hjá BF í tengslu við streymendur. Og við sjáum hér stigaskorið upp í horninu, vinstra megin. Þarna Alois með smass sem að Völsungarnir verjast vel. Boltinn gengur vel á milli liðanna núna. Góða varnir. Boltinn vel lifandi. Og Aron Fann kemur inn. Góð vörn hjá Völsungunum. Og Alois missir þennan í neti og Völsungur fær stigið. Þetta var flott storpa á liðunum. Bæði liðir að spila á ungum leikmönnum. 13 til 18 ára að mestu leyti. Með svona reynslu meiri menn svona innanborðs. Völsungur gefur upp í stöðuna 1-1. Þessi bolti var úti. Staðan orðin 2-1 fyrir Völsung. Þarna 2-2, Alois með góða launu. Það er Aron Fannar sem fer í uppgjöfina. Góð móttaka á Völsung. Það var Völsungur sem vekk stig. Góð hávörn hjá Björn Hákon. Staðan orðin 3-2 fyrir Völsung. Það var úti, uppgjöfin var úti. Vel séð hjá BF-drengjum. Sem fara núna her Hafstedt sem fer í uppgjöf í stöðunni 3-3. Og móttaka hjá Völsung. Og boltinn er farið hérna í netið. Dæmdir 4 á Völsung. Það er því að liðið snertir boltan 4 sinnum á þess að koma honum yfir. Og BF fær því stigið. Aftur fín móttaka hjá Völsung. Boltinn fer, vel slegið hjá Björn Hákon í hávörnina út. Staðan 4-4. Leikmaður númer 2 hjá Völsung sem fer í uppgjöf. Það er gratisbolti yfir hjá BF. Sem er þegar að menn þurfa að setja boltan yfir örugglega. Og BF fær stig. Völsungur missir þarna móttökuna út fyrir völlinn. Staðan 5-4 fyrir heimamenn. Það er Alois sem að gefur upp. Það er vel gert hjá Völsungum. En BF svarar með góðu massi. Það er Marsin sem að klára þennan bolta í gólfið.
Alois gefur upp aftur. Fín hávörð. Áfram fyrir Völsungur boltann. Marsin laumar. Vel slegið. Völsungur minnka muninn í 6-5 með góðu smassi. Og leikmaður nr. 5, Björn Hákon, fer í uppgjöfuna. Þetta klótið með laumina. Inn á blakvellinum eru 6 leikmenn hverju sinni og við sjáum það að einn leikmaðurinn hjá BF og einn leikmaður á Völsungur er svona öðruvísi búning. Það er Frelsingi eða Líberó sem er varnarmaður liðsins. Spilar bara svokallega aftari línustöðu og er sterkur varnarmaður. Þarna verður misskilningur hjá Völsungum og þeir missa boltann í gólf og staðan er 8-5 fyrir BF. Hjá BF er Agnar Óli Frelsingi í rauðri treyju og spilar þar að leiðandi bara aftarlína. Marsin með uppgjöfuna. Hörku smass og góð hávörð hjá BF-drengjunum og staðan orðin 9-5 fyrir BF. Rólegur, þarna kemur Þórarinn, góð hávörð, en dæmt net á Völsungana. Þarna hafa þeir snert netið í hávörninni og því fær BF stigið og Marsin heldur áfram að gefa upp í stöðunni 10-5. Hann missir uppgjöfuna út og Völsunga minnka muninn í 6-10. Þannig sjáum við að Frelsingin hjá Völsungi kemur út af og inn á kom leikmaður nr. 11 í fremri línuna. Og svo kemur Frelsingin væntanlega inn á aftur fyrir hann sem var að gefa upp og spilar aftari línuna fyrir hann. Jón Einar á uppgjöfuna. Góð uppgjöf, örugg. Þarna missir uppspilarinn boltann yfir netið og Þórarinn vakandi við netið og setur hann í gólfið hinum megin. Staðan orðin 12-6 fyrir BF. Laum. Aron setur hann svona gratis yfir. Aftur kemur hann eiginlega gratis yfir, ætti að koma góð sókn á Völsungunum. Góð vörn. Þarna hefur Hafsteinn farið í netið í hávörninni hjá sér. Og þar að leiðandi fær Völsungur stigið. Staðan orðin 7-12 fyrir BF. Þarna, góð móttaka. Og aftur fær Völsungur stigið. Nú dæmir Marin og Mók á BF. BF menn er ekki sáttir við það, en þeir sætta sig við dóminn. Enda hefur dómarinn eiginlega alltaf rétt fyrir sér. Leikmaður nr. 4 hjá Völsung sem gefur upp. Agnar Óli með góða móttöku. Og BF missir uppspilið og nálægt netinu. Og þar að lendi staðan orðin 9-12 fyrir BF. Áfram gefur góðar uppgjafir. Leikmanni nr. 4. En Aron með gott smass í hávörnina út. Og BF fær stigið. Stoppar þetta rönn hjá Völsung og Þórarinn fer í uppgjöf. Það er örugg uppgjöf yfir.
sama hjá Völsung. Smassi fer í hávörðuna og út og Völsungur fær stigið. 10-13 er staðan fyrir BF þegar leikmaður númer 18 og Völsung gefur upp. Hann missir uppgjöfuna út og BF fær stigið. Spil hjá Völsung þar sem að Smassarinn setur boltan í hávörðina út. Ágætis hávörðin hjá BF en því miður mistaði boltan út. Leikmaður 11 gefur upp hjá Völsung. Og laum. BF laumar hana. Það sama gerir Völsungur. Nú verður aðeins Skotlandbjörn sem missir þennan út og BF fær stigið. Bæði liðin spila eins og við komum inn á áðan á ungum leikmönnum. Margir hverjir sem hafa spilað blaki þó nokkur ár en aðrir hverjir byrjuðu bara í haust. Bæði félögin að standa sig vel í því að gefa ungu leikmönnum tækifæri. Þannig er Marsin með slagið. Og boltinn fer inn. Staðan orðin 16-11 fyrir BF. Þá tekur Völsungur leikhlé. Í stöðunni 16-11 fyrir BF. Leikhlé í blak. Bæði lið geta tekið 2 leikhlé í hrinu. Leikhlé stendur yfir svona cirka 30 sekúndur. Og þarna eru þjálfararnir að gefa leikmönnum einhverja leiðbeiningar. Þessi útsending hjá okkur er í boði fyrirtækja og sveitafélagsins. Logoin hjá fyrirtækjum koma hérna niður í horninu hægra megin. Fjallabyggð, L7, Raffo, Benekta og Siglahótel. Þökkum þeim kærlega fyrir stuðninginn. Þarna kemur að mér fannst góð sókn af Völsung en boltinn hefur farið út fyrir völlinn og því hefur BF fengið stig og staðan orðin 17-11 fyrir BF. Hafsteinn gefur áfram upp. Þarna reynir hann að lauma, boltinn fyrir hávörðina en út og Völsungur fær stigið. 12-17 og Völsungur fer í uppgjöf. Það er svo kallar ás, en það er þegar að móttökuliðina er einungis einni snerting á boltan eða boltinn fer beint í gólf. En þarna fer hann út, vel séð hjá Agnar Óla, lípur á BF-liðsins og staðan orðin 18-13 fyrir BF. Þá er Alois sem að gefur upp. Visti móttökuna aðeins út en þeir redda þessu en svo var það síðasta slagið sem átti að vera öruggt yfir. Það vill oft verða að það klikki. Þannig staðan 19-13 fyrir BF. Aftur missaði móttökuna aðeins en þarna náðu þeir að bjarga sér. Setja Smassið í hávörðina út og ná að stoppa þetta rönnstaðan 19-14 fyrir BF. Þegar leikmaður númer 5 hjá Völsung fer í uppgjöf. En hann missir boltan í netið. Og BF fær stigið. Það er aftur leikhlé. Væntanlega Völsungur sem hefur tekið það leikhlé.
það er seinna leikliði þeirra í þessari hrinu í stöðunni 20-14. Bæði liðin eru í neðri hluta fyrstu deildar, enda mikið af ungu leikmönnum sem hafa fengið mikla reynslu í vetur og hefur leikur beggja liða verið betur og betri eftir því sem liðið hefur á tímabilið. En hin þrjú liðin eru sem sagt HK, KA og Hamar. B-lið þeirra en þau eiga lið í efstu deildum líka sem oft á tíðum verið mjög sterk. En þetta ætti að vera spennandi leikur hér hjá okkur í kvöld. Góð móttaka þarna hjá. Vel bjargað hjá. Vel bjargað hjá BF. Agnar næri ekki að koma boltanum yfir. Og Völsungur minnka munin í 15-20. Hrinan er spiluð upp í 25. þar sem þarf að vinna með 2 stigum. Þannig að þetta er ennþá möguleiki á Völsung. En það er erfitt þegar menn setja uppgjafinnar út að vinna sér inn stigin. Þannig að BF fekk þetta stigistöðu og staðan er 21-15. Jón Einar með fína uppgjöf. Það er hérna gott slag á miðjunni hjá Völsung og leikmaður númer 11 sem kom þarna inn og smassaði boltan og minnkaði munin fyrir Völsung í 16-21. Góð uppgjöf hjá útspilara Völsung og Agnar Óli missir móttökuna. Hann fer þá aftur í uppgjöfstöðunni 17-21. Hann missir boltan í netið og BF eru þá komið með 5 stiga forskot, 22-17. Í uppgjöf er aldursforsetinn Þórarinn Hannesson. Alltaf jafn sprækur á vellinum, góð og örugg uppgjöf. Misskilningur þarna hjá BF leikmönnunum til að taka á móti þessari laumu og Völsungur vinnur stigið. Þarna er skipting á Völsung, leikmaður númer 4 kemur út af og leikmaður númer 17 kemur inn á. Það er í uppspilarastöðuna. Þarna klikkar móttakan og BF þarf að setja hann gratis yfir eða svona auðveldan. En þeir svaraði með góðri hávörn. Vel gert hjá BF-strákunum og þeir eru komnir með forystuna 23-18. Munum að hrinan er upp í 25. Þannig að BF vantar 2 stig til að klára þessa fyrstu hrinu. Þetta er gott spil hjá Völsung. Það klára með góðu smassi. Og leikmaður númer 11 fyrir uppgjöfuna á Völsung. 4 stiga munur. Nú þyrfti hann að setja uppgjöfuna yfir. Völsung er alltaf eiga möguleika á minnka eins munin. Góð móttaka hjá BF. Og það er Marsin sem að klára smassið í hávörðinu út. Og BF komið þá í lykilstöð á að klára hrinuna. Staðan 24-19. Og það er Hafsteinn sem að er að gefa upp. Hann missir uppgjöfuna í netið. Það gefur Völsungsmönnum líflínu. Uppgjöf. En Alois klára síðasta stigið, smassa boltan í hávörðina út og BF vinnur þessa fyrstu hrinu 25-20. Hléð milli hrina er cirka svona 2-3 mínútur þar sem að liðin skipta völl og undirbúa sig fyrir næstu hrinu. Þannig að við tökum okkur smá pásu núna.
Jæja, þá styttist í aðra hrinu, en það voru heimamenn sem að sigruðu fyrstu hrinuna og liðin er að gera sig klár fyrir aðra hrinu og þá voru það BF-drengir sem að hefja leik. Það sýnist mér vera Tóti sem er í uppgjöfinni og Völsungar gera sig klára í móttökuna. Hann er slegið bolta, hann er ekki að fara í andrinu eða fyrir utan andrinu, en það er stöngin hann að hvíta og rauðastöngin sem stendur upp úr netinu, sikkur megin, sem er í flöktir við hliðalínu vallarans og BF fær því fyrsta stigið. Þarna er ekki nægilega góð móttaka, þetta er gratisbolti sem að Völsungur þarf að gefa yfir. Kemur Aron, það er fallegt slag hjá Aron Fannari, vel spilað upp á Tóta. Og BF tekur fyrstu 2 stigin í þessari hrinu. Þarna hefur Alois farið líklega í netið. Eins og við höfum séð þá sýnist mér það að dómarinn hafi dæmt net á hann í slaginu og Völsungur fær stigið. Staðan 2-1 fyrir BF. Völsungur fer í uppgjör. Fín móttaka hjá Masi. Það er alveg með slagið. Óhávurt hjá Völsungum. Tóti að henda sér í gólfið, vel gert á Tóta og svo kemur slag í hávörðuna niður og Völsungar taka þetta stig og staðan orðin 2-2. Ekki nægilega góð. Agnar bjargar þessum yfir. Völsungarnir eitthvað klíkar móttakarna hjá þeim. Þeir setja aftur gratis yfir. Bolti gengur áfram. Bolti svona óreið á liðunum akkurat núna. Þarna bjargar menn vel hjá BF. Lauma. Aftur Lauma. Góð vörn hjá Agnar Óla. Og Völsungur setur boltan yfir. Sem að BF-menn hafi ekki alveg verið vaknaðir og staðan orðin 3-2 fyrir Völsung. Gott spil hjá BF-drengjum. Það sem Alois setur boltan í hávörðin og niður og staðan 3-3. BF fær stigið, staðan 4. Massin boltan í netið. Völsungur fékk stigið. Staðan 4-4. Vel settur gratisbolti. Og eru komnir yfir 5-4. Og móttaka.
fer út og BF jafnar leikinn 5-5. Hafsteinn fer í uppgjöfina. Jónína kemur inn í fremri línuna. Þeir tveir eru svo kallar miðjur. Þetta er gott spil hjá Völsungum. Góð móttaka. Miðjumaðurinn kemur vel inn og klárar þetta 6-5 fyrir Völsung. Gott spil hjá BF á móti, Alois með gott smass og stöðu 2 og hann jafnar leikinn 6-6 og fer svo í uppgjöfina. Það er út, þetta smassar út á Völsungum, leikmaður nr. 6. Það smassaði boltan út. BF fær stigið og staðan var 7-6 fyrir BF. Alois gefur upp aftur. Móttakan ekki alveg nægilega góð hjá Völsungum. Vel gert. Þessi rúlaði þennan bolta staðinn fyrir að slá hann fast og rúlaði hann boltan yfir hávörnina og aukt svæði hjá Völsungum. Staðan var 8-6 fyrir BF. Þarna kemur góð móttaka. Fínt smass hjá Völsung. Leikmaður nr. 2 sem skoraði gott stig og fer svo í uppgjör. Þeir þurfa að setja hann gratis yfir sem Arnar Óli tekur. Vistbyrði á BF-strákurinn var svolítið langt. Marsin náði ekki að bjarga þessum og staðan 8-8. Liðin gera svolítið að mistökum. Þarna var það uppgjöfin sem að fer út. BF fær stigið, 9-8 fyrir BF. Og BF ákveður að gera það sama, setja uppgjöfina út og Völsungur fær því 9. stigið sitt. Staðan 9-9. Gott hávörn hjá Völsungsmönnum. Aftur hávörnin. 2 hávörnir í röð. Vel gert hjá þeim þrátt fyrir gott spil hjá BF-liðinu. Þá eru hávörnina góðar og Völsungur fékk stigið, staðan 10-9 fyrir Völsung. En þarna kemur Aron, slær boltan vel í kross og jafnar leikinn 10-10. Þetta ætlar að vera spennandi hrina eins og fyrri. Þarna ákveður Aron að lauma boltanum. Uppspilið kannski ekki það besta, hann er skynsamur og lauma boltanum hana á aukt svæði og staðan var 11-10 fyrir heimamönnum í BF. Jón Einar, en hann vissir uppgjöfina og staðan var 11-11. Það er leikmaður nr. 20 og Völsung sem fer í uppgjöf. Arnar Óli með góða móttöku. Og BF þrátt fyrir góða tilraunir til að bjarga boltanum þá
missa er þriðja slagið í netið og Völsungur er komið yfir 12-11. Tóti með slagið, Völsungur tekur háur og setur boltan svo í auðasvæðið og staðan 13-11 fyrir Völsung. Góð skorpa á þeim núna, þannig að heimamenn þurfa að stoppa. Og það er Aron sem gerir það. Hann er góður í laumu, í hóluna. Nær að stoppa þetta rönn hjá Völsung og Þórarinn fer í uppgjöfuna. Aftur á Völsungur með flottu spil upp á miðjuna. Það er leikmaður nr. 11 sem kláraði stigið. Völsungur komið yfir 14-12. Uppgjöfin hjá Völsung fer í netið og heimamenn minnka munin í 1 stig. Og mér sýnist Aron vera komin í uppgjöf. Og hann skorar ás. Það er þegar bolti fyrir annarkur beint í gólfið eða andstæðingur hefur einungis eina snerting á boltan. Þá er staðan hann 14-14. Hérna er boltinn í hávörðina og legur niður BF megin í gólfið. Staðan hann 15-14 fyrir Völsung. Það er Björn Hákon sem á uppgjöfuna hjá Völsung. Ágætis móttaka. BF neyðist þess að lauma og Messing Alois það var færi og seilast yfir netið áður en Völsungur klára sitt þriðja slag og það er dæmt seiling og staðan hann 16-14 fyrir Völsung. Fín móttaka hjá Agnar Óla og Völsungarnir eru með háur, tengt í gólfið, blokka þarna Marsen og Sara þjálfari BF tekur leiki í stöðunni 17-14 fyrir Völsung. Völsungar halda áfram, þeir koma inn á og eiga uppgjöfuna. Staðan 17-14 fyrir Völsung. Aftur laumar Marsin eða boltanum og sama að gera Völsungar. Þarna er þetta Tvísla og Tóta. Það er að snerti boltan eða Tvísar. Sama slaginu og Völsungur fær stigið 18-14 fyrir Völsung. Það er Aron, það er sláðan á aftarlínni. Hikar eitthvað við það, missir slagið. 19-14 fyrir Völsung. Völsung er að taka svona forystu eins og BF gerði í fyrstu runni. Komið 5 stiga forystu. Fín móttaka. Og
BF nær að stoppa þetta með því að Alois slær boltan í hávörðina út og minnka munin. Hafsteinn fer þá í uppgjöf. Fínasta uppgjöf hjá honum. En móttakan hjá BF ekki nægilega góð. Hún går beint að Tóta og í gólfið. Það var úti. Uppgjöfan var úti. 16-20. Og Alois fer í uppgjöf. Laumar í horni, góð vörn hjá Völsung en eitthvað misskilningur þarna, þau missa boltan í neti og BF minnka munin í 3 stig, 17-20. Kemur boltin líklega gratis yfir, Agnar Óli tekur það. En uppspil allt og langt út á kantinn hjá Alois og BF missir þetta 21-17. Hávörðinni og svo Völsungur tekur boltan áfram og svo missa þeir slagið í neti og staðan 18-21 og Marsum fer í uppgjöf. Það kemur boltin gratis yfir. Það var svolítið óvissa hjá BF fyrir að taka boltan. Laumar Aron. Hann er kannski smeykir. Voru ekki að slá. Og staðan er 22-18 fyrir Völsung og BF tekur sitt seinna leikhlé. Völsungur vann síðasta stigið og er að fara í uppgjöf, er hann með skiptingu sem að leikmaður númer 19 sýnist með að vera kominn á völlinn og hann fer beint í uppgjöfina. Getur verið svolítið erfitt að koma svo inn á og fara beint í uppgjöf. Við sjáum til hvernig það gengur. Það er flínasta uppgjöf, aðeins of löng. Hann missir hana út og BF minnkar munin í 19-22. Þá er BF með uppgjöf. Og það er alveg eins. Leikmaður númer 17, Alex Helgi, kemur inn á og hann fer beint í uppgjöfina fyrir Jón Einar. Hann er að gera betur og setja boltan yfir. Fín uppgjöf hjá honum. Lauma. En móttakan fer út fyrir.
Völsungur vinnur stigið 23-19. Skiptingu tilbaka. Kjörstöðu 24-19. Geta núna klárað. En missa uppgjöfuna í netið. Það gefur BF-drengjunum smá líflínu. Það sýnist Tóti vera að fara í uppgjöf. Þurfa að hafa góða hávörn. Völsungur með launaboltanum yfir hávörnina og tryggja til sigur í þessari annarri hrinu 25-20. Staðan orðin 1-1 í hrinu. Það tökum okkur smá pásu. Anna, ekki drekka. Ekki drekka. Þá erum við að detta hérna inn í þriðju hrunna. Við viljum nota tækifæri og þakka styrktaraðilum fyrir þeirra framlag. Lógóin þeirra koma þarna niður í horninu. Það er Fjallabyggð, Siglo Hótel, Benekta, L7 og Raffó. Staðan er 1-1. Það sem að báðar hrinur að ég held fari 25-20. Fyrst fyrir BF, svo fyrir Völsung. Og nú er það Völsungur sem að byrjar þessa þriðju hrinu. Missa fyrsta boltan í netið og BF fær fyrsta stigið. 1-0 fyrir BF. Búið að vera svolítið mikið af mistökum í uppgjöfunum. Eitthvað sem að bæði lið geta gert betur. Þarna er góð uppgjöf. Þarna er Hafsteinn vakandi við netið.
Uppspili aðeins svo langt og Hafsteinn náði að tróða boltanum í gólfið hinum megin og staðan orðin 2-0 fyrir BF. Fín móttaka hjá Völsung. Þarna kemur góð móttaka þar sem uppspilarinn hefur miðjuna með sér sem að hamra boltan í gólfið hinum megin og staðan orðin 2-1. Völsungur á uppgjöf. Þannig að Alois að hamra boltan, hitt hann illa en nægilega vel þannig að boltinn fór í hávörnin og niður. BF stigið 3-1 fyrir BF í byrjun þessara þriðju hrinnu. Boltinn út, ágætis smass hjá Alois. Þetta er uppspil frá Agnari en rétt úti. Völsungur fær stigið 2-3 í staðan. Enn eitt laumið á Marsin. Völsungur að missa, reynir að bjarga honum með fætinum. Það boðar aldrei gott að þurfa að nota fætunar í blakíþróttinni. En enda mista hann boltan út fyrir. Og BF kom í 4-2. Þarna Hafsteinn með fína uppgjöf sem að Völsung að missa. Þeir þurfa að taka hann gratis yfir. Þarna er það miðjan Jón Einar sem á slagið. Alveg nógu kröftugt. Þarna verður misskilningur á milli Tóta og Alois. Boltinn fer í gólfið BF megin og Völsungur fær stigið. Það er 3-4 fyrir BF. Leikmaður nummer 2 hjá Völsung sem að gefur upp. Fínasta uppgjöf. Agnar tekur á móti. Fín hávörn. En voru ekki nógu vakandi til að taka boltan af hávörninni. Hann dettur í gólfið Völsungs megin. Staðan 5-3 fyrir BF. Þarna missaði móttökuna í netið og uppspilarinn nær ekki að vinna úr þeim bolta og staðan orðin 6-3 fyrir BF. Fín byrjun hjá heimamönnum á þessari fyrri hrinu. Betri móttaka á Völsung. Fínt smass á Björn Hákon. Hann þekkir nú aðeins til hérna, spilaði hér mark í fótboltaliðinu hjá KF fyrir nokkrum árum síðan. Hann fer í uppgjöf, stöðunni 4-6. Fín móttaka hjá Agnar Óla. Þeir ná ekki að nýta þetta, KF-strákarnir. Og Völsungur með smassið og það fer út. Engin snerting, segja dómararnir. Og BF fær stigið, staðan 7-4 fyrir heimamönnum. Þetta var eitthvað skrítið spili. Agnar Óli spilaði boltan upp sem líbero með fingurslægi, en það má hann ekki gera svona framalega á vellinum. En Alois las það vel og setti boltan bara örugt yfir. Þannig að BF fekk stigið 8-4 fyrir heimamenn. Þarna leikmaður nummer 18 sem á sóknarslagi hjá Völsung, að missir það í neti og 9-4. Fín byrjun hjá heimamönnum. Nú þurfa Völsungarnir að stoppa þetta rönn. Það gerðist núna. Gott uppspil og leikmaður nummer 18 og fínt smass í gólfið hinum megin.
staðan 5-9. Heimamönnum í vil. Völsungarnir eiga uppgjöfuna. En hún fer út og löng hjá leikmanni nummer 20 á Völsung. Staðan 10-5 fyrir heimamenn. Jón Einar gefur upp, hún örugg uppgjöfin og beint í gólf. Þetta held ég fyrsti boltinn í uppgjöf sem fer beint í gólf hjá okkur. Svoleiðis ás. Vantaði þarna talanda hjá Völsung. Voru ekki vissi hvor ætlaði að taka hann. Þá gefur Jón Einar aftur, fínasta uppgjöf. Og Völsungarnir eru að þessi vandræðum með. Þarna Marsin með slag aftari línu. Og annarkvort lendi boltinn inn eða var snerting, allavega fær BF stigið. Og staðan 12-5 fyrir heimamenn. Þetta er góð súpa hjá heimamönnum. Nú þurfa þeir að halda þessu gangandi. Jón Einar með góðar uppgjafir. Kemur laun. En þetta verður misskilningur hver á að taka bolta nummer 2 á BF-strákunum. Í staðinn fyrir að einhver tekur bara ábyrgð á honum og tekur hann, þá voru þeir svona óvissir og missuð boltan út fyrir. Þannig að Völsungur náði að stoppa þetta. Staðan 6-12. Aron með hörkusmars og stöðu 4. Vel gert hjá Aroni. Boltinn fer þarna af leikmanni Völsungs sem var að reyna að verjast og út. Og staðan 13-6 þegar Völsungur tekur leikhlé. Góð byrjun heimamanna. Aftur og það er Tóti sem heldur áfram að gefa upp fyrir heimamenn. Staðan 13-6. Og móttaka af Völsung og þeir missa slagið út. 14-6 fyrir heimamenn. Tóti heldur áfram að gefa upp. Öruggar uppgjafir hjá honum. Þarna kemur hörkuslag á miðjun hjá Völsung sem að Hafsteinn blokkar. Kemur Aron núna og bolti þeirra í hávörðina niður og 15. stigið. Og BF 15-6. Vel gert í heimamönnum. Við hvetjum þá sem er að horfa og hlusta að það er hægt að kommenta eða er eitthvað svona sem við hugsanlega getum bætt í útsendingunni. Við hugsanlega getum gert aðeins betur. Nú eða bara fengið hrós fyrir það sem við erum að gera. Alltaf er hægt að gera góða hluti betri og við biðjum komment bara frá áhorfendum og hlustendum. En staðan er 16-6 fyrir BF þegar Völsungur tekur sitt annað leikhlé í þessari hrinu. Hið seinna leikhlé sem þeir hafa. Þjálfari þeirra greinilega ekki alveg sáttur með leikinn sem er kannski skiljanlegt í þessari stöðu. Nú er lykilatriði fyrir heimamenn að halda einbeitingunni. Ekki að gefa eftir og leyfa Völsung að fá eitthvað smjörð ef því að þeir geti komið tilbaka í hrínunni. Heldur að halda einbeitingunni, klára hann af krafti. Það er áfram Tóti sem er að gefa upp. Það sem er með ágætis móttöku.
Þarna er slag sem fer í hávörnina út. Þá kom það, Völsungur náði að stoppa þetta rönn frá heimamönnum, minnka muninn og leikmaður númer 18 fer í uppgjöfuna. Fín. Þarna er fínasta hávörn hjá Völsung þegar Alois massaði boltann en því miður mistu þeir hávörnina út og BF fær stigið. 17-7 fyrir heimamenn. Lítur þessi hreina vel út fyrir þá en það þarf að halda einbeitingu. Þarna góð vörn, vel gert hjá bæði Völsung og heimamönnum. Marsin missir slagið út og þetta flott spil hjá Völsungsstrákunum. Góðar varnir hjá heimamönnum en því miður misti Marsin sóknarslagið út og Völsungur fer í uppgjöf. Leikmaður númer 11 sem að gefur upp. En hann missir uppgjöfuna beint í netið og staðan 18-8 fyrir heimamenn. Uppgjöf, fínasta vörn og þarna mjög lélegt af gratisbolti sem kemur yfir völlin og það er enginn hjá BF sem að vill taka boltan, hann vil bara náttúrulega beint í gólfið hjá þeim, þannig að Völsungur minnka muninn í 9-18. Góð móttaka. Þarna þurfa BF menn að lauma honum. Agnaróli spilar þessum upp, boltinn kemur gratis yfir, þá ætti Völsungur að geta ná öflugri sókn. Það gera er en frábær hávörn hjá Alois og Jónannari. Þetta kallar menn stundum að sturtubloka þegar boltinn fer bara beint í gólfið hinum megin. Vel gert hjá þeim félögum. Stoppa þetta og staðan orðin 19-9. Þarna var Björn klókur. Uppspilið var svolítið stutt en hann náði að vinna úr því og setja boltan yfir og Völsunga minnka muninn í 10-19. Heimamenn eitthvað í vandræðum fyrir að setja gratis yfir. En þarna sýndi þeim boltan fór bara beint í netið og niður. Ekki af hávörninni. BF fær stigið 20-10 þegar að Völsungur gera skiptingu. Inn á kemur leikmaður númer 10 en það er þjálfari liðsins sem hefur þetta er fyrsta skipti sem hann kemur inn á í leiknum. Mjög öflugur leikmaður sem kemur frá Ungverjalandi. Annað ári hérna sem að hann er hjá landinu. Þannig að það örugglega breytir aðeins leiknum. En því miður er móttakan og uppspilið ekki nægilega gott hjá þeim. Og staðan orðin 21-10 fyrir heimamenn í BF. Fín móttaka, uppspilið. Þarna sjáum við það hörkuslag en því miður út fyrir. Staðan 22-10. Staðan 22-10 þegar Völsungur gera aðra skiptingu. Njóta fyrir leikmann nr. 4 sem uppspilar þeirra og inn á kemur leikmann nr. 17 sem fer þá í uppspilar á stöðuna. Þarna BF. Og 4. Þarna er flott vörn hjá Völsung. Taka svo kallar pönnuköku. En þeir ná ekki að koma boltanum yfir í 3 slögum heldur. Snertan 4 sinnum. Og dæmdir er 4 og BF er að sigla þessari hreinu heim. Staðan 23-10.
boltan vel úr stöðu 4, niður í krossin hinum megin og staðan 24-10. Nú geta heimamenn tryggt sér sigurinn. Marsin í uppgjöfinni. Þeir lauma. Þarna lauman skynsamur setur boltan í stöðu 1 og yfir leikmanninn þar og staðan 24-11. Góð uppgjöf á Völsung. Þannig sjáum við öflugt smass hjá þjálfara Völsungs. Gríðarlega teknískur og flottur leikmaður sem gaman að fylgjast með. Hann minkar muninn. En þarna fer uppgjöfin út og heimamenn BF klára þessar hinu 25-12 og leiða 2-1 í hrinum. Tökum okkur smá pásu fyrir 4. hrinuna. Þá dettum við inn í 4. hrinuna, þar sem að BF byrja með boltan. Völsungur hefur gert aðeins breytingu. Þjálfari liðsins hann byrjar inn á vellinum og byrjar strax á að skora. Og Völsungur tekur forystuna 1-0. Hávörd hjá BF. Völsungur heldur áfram að sækja. Tekur slagan úr aftari línunni og boltinn dettur inn. Dómararnir Marino og Gunni dæma boltan inni. Þá er það væntanlega rétt hjá þeim. Völsungur tekur forystuna 2-0. Þeir halda áfram að gefa upp. Góð uppgjöf hjá þeim. Heimamenn í miklum erfiðleikum. Og Völsungur á öfluga sókn á miðjuna. Leikmaður númer 11 slær
slær boltan í gólfið á þess að heimamenn koma vörnum við. 3-0 fyrir Völsung. Heimamenn á að stoppa þar. Alois sem slær boltan í hávörnina út og staðan var 1-3. Uppgjöfum fyrir út frá Jón Einari. Staðan var 4-1. Það munar svolítið fyrir hið unga lið Völsungs að fá þjálfarinn inn sem reynstu bolt og góðu leikmaður. Veitir þessum ungu leikmanni sjálfstraust. Hann núna í uppgjöf. Þéttingsfastur bolti sem Agnar Óli missir yfir. Þeir missa heimamenn móttökuna úr smassinu og staðan á 5-1. Góð byrjun hjá Völsungdrengjunum í þessari hinu. Þá kemur Ás, boltinn beint í gólfið. 6-1. Stöðunni 7-1, 2 Ásar í röð hjá Völsung. Það fyrir að staða aftur eftir þetta leikli á BF. Völsungur á uppgjöfuna. Agnar Óli með flott á móttöku. Og Martin slær boltan í hávörðinu út. Þetta var mikilvægur bolti. Byggist allt á því að Agnar Óli var með góða móttöku. Þannig að BF-liðið náði að sækja. Hafsteinn fer í uppgjöf. Hún á stuð. Það verður erfitt fyrir heimamenn að koma tilbaka. Það verður ekki að koma uppgjöfunum yfir og verjast aðeins betur. Hreinan byrja vel fyrir Völsunga. Fín hávörð hjá Völsung. Þetta er fín skorpa hjá báðum liðum. Hávarnir, góð smöss. Enda á flottu stíi heimamanna. Staðan 3-8 fyrir Völsung. Smassið hjá Völsung fyrir netið og niður, nær ekki að koma því yfir. Staðan honum 4-8. Alois í uppgjöf, hann að pressa aðeins meira með að taka svo kallega hoppuppgjöf núna. Það kostar smá áhættu. Hann missir boltan í netið og staðan honum 9-4 fyrir Völsung. Móttaka hjá BF en Jón Einar missir boltan út. Ágæti spil en smassið eftir út fyrir 10-4 fyrir Völsung.
tilbúinir í þessa fjórðu hrínu. Völsungur virðist að taka hana. Viktor BF tók hrínu 3. Þarna missir hann uppgjöfun út og staðan 5-12 fyrir Völsung Eflingu. Fastan yfir hávörðuna og miðja á völlin. Vel gert hjá Aroni. 6-12. Heimamendur var að reyna að taka nokkur stig í viðbót. Það reyna að minnka muninn. Boltinn gratis. Agnar Óli gerir mistök með að spila boltanum í kringumslagi. Það er þetta flegina sem fram í sóknarlínu. 13-6 fyrir Völsung. Og 14. Það er engin móttaka hjá heimamönnum. Horfa svo bara á hana, staðan fyrir að fara ábyrgð og þjálfari BF tekur sitt annað leikli í þessari hrínu sem virðist alltaf þróast nákvæmlega eins og hrína 3 meðan bara nú er að Völsungur sem undirtökin og stöðuna 14-6. Missa er móttökuna. Gratis, þetta er mjög staða Völsung. 16-6 í staðan. Móttakan sem hann býða til. Hávörðin. Völsung 17-6. Staðan orðin. Þarna klippaði uppgjöfin. 7-17. Völsungur fær stigið 18-7. Góð móttaka. Þarna Halla
Lóðsleik að spila upp á Marsin í aftari línu en það hefur orðið eitthvað misskilningur. 19-7 fyrir Völsung. Laun hjá Aroni og hjá Völsung 27 í staðan. Tóti með gott sners og Völsungur leysir þetta og þeir skora 21. stigið. Það gengur ekkert upp hjá heimamönnum, staðan er 21-7 Völsung. Og 22-7 heldur áfram að gefa upp. Vel gert í Agnar Óla. Tóti laumar hana. Aron laumar líka. Svona léttur slagi. Hann stoppar þetta. 8-22 fyrir Völsung Eflingu. Það stefnir allt í að við förum í 8 hreinu hérna. Íþróttahúsinu á Siglufirði. Og 23-8 er staðan orðin. Völsungsmennir venta bara 2 stig og klára hrinuna. Hjá Tóta. Það er góð hávörn hjá Luís. Og staðan 9-23. Marsin boltan og Völsungur lesta og þeir hamra boltan í hávörninu út 24-9. Uppgjöfum fyrir netið. 10-24, Hafsteinn er að fara í uppgjöf. Ágætis uppspil hjá Völsungi á miðjuna. Hann missir boltan út og staðan 11-24. Það er gott fyrir heimamenn að enda vel, enda nokkrum góðum stigum. Þeir að fá smá sjálfstraust fyrir síðustu. Það gerist ekki, heldur klárar Völsungur hrinuna 25-11 og við förum í oddarinu. Tökum okkur pásu 2 mínútur cirka og svo sjáumst við og heyrjumst aftur.
Jæja, þá erum við að detta hérna í Oddahrinu. Við leik BF Völsungs Eflingar. Staðan 2-2. Oddahrinan að öðruvísi að því leytinu til að hún spiluð upp í 15 stig. Það sem að vinna þar með 2 stigum. Og liðin skiptum vallarhelming þegar að fyrra liði kemst upp í 8. En það eru heimamenni BF sem byrja með boltan. Tóti í uppgjöf. Og Völsungur þeir lauma boltanum inn á völlinn og skora fyrsta stig. Þessara Oddahrinu staðan 1-0. Við vonumst þetta jafnir og góður í hrinu. Við erum svolítið ójafna síðustu 2. En þetta kemur ásjá. Völsungur staðan orðin 2-0. Heimamenn þurfa að bjarga þessi yfir. Það kemur aftur laum. Aftur svona það sem að boltinn svona rúllað yfir hávörnina og staðan orðin 3-0 fyrir Völsung. Hávörn, áfram að Völsungur sem sækja, aftur fer hann í hávörnina. Völsungur klára annað stigið, vel varist, þetta góð skorpa. Og Völsungur ætla að lauma boltanum hann yfir eftir flotta tilraun frá Hafsteini og staðan 1-3 því að lauman fór út fyrir völlinn og heimamenni BF á sitt fyrsta stig. Staðan 1-3. Fín hávörð í heimamönnum. En Völsungur klárar stigið. 4-1 fyrir Völsung. Mikilvægt fyrir BF að stoppa á strax þannig að bilið verði ekki meira. Það eru fastar uppgjafir. Þeir bjarga þessu BF-strákarnir, vel gert hjá þeim. Og Völsungarnir slá boltan út, vel gert hjá BF, unnu vel fyrir þessu stigi. Og Hafsteinn fyrir uppgjafina í stöðunni 2-5. Móttaka hjá Völsung. Þarna reynir hann að gera svipað og Völsung-leikmenni gerði áðan að rúlla boltanum yfir en náði ekki nægilega vel. Bolti fór í netið og staðan hann 3-5. Hafsteinn gefur upp, fínasta uppgjöf. Góð hávörð. En Tóti missir uppspilið. Og Völsungar vinna sitt 7. stig. Staðan 6-3 fyrir Völsung. Þannig að heimamenn skoru. Það var Alois sem að setti smassið niður í gól. Yes.
4-6 er staðan. Alois fer í uppgjöf. Hann ætlar að taka hopp uppgjöf. Hún er fín. Þetta eiga heimamenn að klára, en vonandi gera þær það. Kemur rólegur bolti, Marsin fær smassið og hann rúlla boltanum snirtilega. Mörg stig búin að vera svona í kvöld þar sem menn rúlla honum af og lóanum á sér yfir hávörnina og í hóluna fyrir aftan hana. Staðan 5-6 fyrir Völsung. Alois gefur upp. Bolti fyrir netið og yfir. Laum hjá heimamönnum. Þarna er það Tóti sem ætlar að lauma boltanum en missir hann út. 7-5 fyrir Völsung. 7-5 fyrir Völsung. Leikmann og 2 hjá Völsung á uppgjöfina. Hún er góð. Agnar Óli missir móttökuna. Einbeitinga leysir líklega aðeins. Ekki vanur. Og nú er Völsungur komið með 8 stig og þá skipta liðinu vallar helming en halda strax áfram. Það var leikmaður nummer 2 hjá Völsung sem á að vera að gefa upp. Og þannig ætti það að gerast og liðin koma núna á hinn vallar helmingin. Engin pása í gerð, heldur bara beint inn á völlin að halda áfram. Þá erum við klár. Völsungur á uppgjöfina. Hún er góð. En því miður Agnar Óli vissir að BF-leikmennin missa boltan, móttökuna of nálægt netinu. Og Völsungur fær. Nei, BF hefur unnið stigið. Það er spurning hvort það hefur verið net þarna. Þannig að BF fær stigið. Þannig að staðan er 6-8. Tóti ætlar að lauma honum en Björn blokkar hann. Nú er í gólfi og staðan 9-6 fyrir Völsung. Fín móttaka. Kemur Aron en hann ætlar að lauma. Og Völsungarnir slá boltan í hávörninu út. 10-6. Völsungur með undirtökin. Í þessari rinu núna en nú er mikilvægt fyrir BF að stoppa, vinna þetta stig. Menn þurfa að ná betri sókn. Völsungur skorar 11-6. Þá koma liðin inn á aftur. Völsungur heldur áfram. Það er Björn Hákon sem er að gefa upp. Heimamenn þurfa núna góða móttöku. Til að geta njá góði sóknarslægi. En þeir þurfa þess ekki. Björn Hákon gefur okkur heimamönnum smá gjöf. Setur boltan í netið. Og staðan 7-11. Það er Jón Einar sem er að gefa upp.
og hann setur ás. Það er misskilningun á milli manna hjá Völsung. Boltinn dettur alveg á línuna. 8-11. 8-11 og Jónína heldur þá fram að gefa upp. Fín uppgjöf, Völsungur þarf að gefa gratisbolta. Þetta verða heimamenn að nýta. En þeir gera það ekki. Þeir missa boltan. Og Völsungur er þá komin í 12-8. Það er leikmaður númer 20 sem er að gefa upp. Já, Völsung. Góð uppgjöf hjá honum sem að heimamenn missa yfir. Og Völsungur klára stigið. Vakandi þarna við netið og 13-8 í staðan. Þarna bjargar Völsunga vel, góðu smassi frá heimamönnum og svo skoraðir úr aftari línu. Staðan 14-8 og Völsungur getur núna klárað línuna og klára leikinn með stigi. Og þeir gera það. Völsungur klárar oddarinnuna 15-8 og leikinn þar með 3-2. Það þýðir að Völsungur fær 2 stig úr þessari leik og heimamenn í BF 1 stig. Næstu leikir heimamanna í BF er helgina þegar Hamar kemur í heimsókn. Laugardaginn klukkan 4 og sunnudaginn klukkan 12. Við hlökkum til þá, en þangað til sjáumst.